Malam itu hujan turun deras. Dari balik jendela kontrakan kecilku, suara tetesannya seperti irama yang menekan dadaku. Aku baru saja pulang dari rumah majikan. Tubuhku lelah, rambutku masih basah. Kupikir aku ingin tidur cepat, tapi hatiku berdebar karena aku tahu ada yang sedang menungguku. Dimas, teman TKI dari Jawa juga. Aku membuka pintu dan benar saja, dia sudah duduk di ruang kecil itu, menatapku dengan wajah cemas. "Rin, kamu kehujanan? Kok nekat jalan pulang sendiri?" Aku tersenyum samar, mencoba menutupi perasaan yang sesungguhnya. "Aku sudah biasa. Lagi pula, kamu kan selalu ada di sini, bikin aku merasa aman." Dia terdiam, matanya menatapku lama. Aku tahu, tatapan itu bukan tatapan seorang teman. Dan aku pun tak bisa lagi berpura-pura tidak mengerti. Aku mengganti bajuku dengan daster tipis, lalu duduk di sampingnya. Udara malam begitu dingin, tapi anehnya, tubuhku justru terasa panas. Jarak kami hanya beberapa jengkal, dan dalam kesunyian itu, aku bisa mendengar detak jantungku sendiri, berlari tak beraturan. Dimas menoleh, matanya menelusuri wajahku dengan tatapan yang sulit kuterjemahkan. Ada rindu, ada keinginan, juga ada luka yang tak terucapkan. "Rin," suaranya bergetar, seakan menahan sesuatu yang sudah lama dipendam. "Ya," jawabku lirih, hampir tak terdengar. "Aku gak bisa lagi berpura-pura. Aku ingin kamu." Kalimat itu menghantamku bagai petir di malam sunyi. Seketika jantungku seakan berhenti berdetak. Mataku terbelalak, tak percaya pada apa yang baru saja ku dengar. Ada rasa bersalah yang menyergap. Ada dosa yang jelas-jelas sedang berdiri di depan mata. Aku punya suami di kampung, menungguku dengan setia. Dimas pun punya tunangan, seorang gadis baik yang mungkin sedang memimpikan hari pernikahannya bersama dia. Tapi malam itu, di negeri orang, kesepian kami terlalu kuat. Kesepian yang menusuk, membuat kami kehilangan arah, membuat batas benar dan salah jadi kabur. Tatapan Dimas menyalakan sesuatu yang selama ini kukubur dalam-dalam. Aku ingin menolak, aku ingin berlari, tapi kaki ini seakan terpaku. Udara dingin menusuk, tapi tubuhku semakin panas. Getar di suaranya, tatapannya yang tak bergeser sedikit pun, dan jarak di antara kami yang kian menipis, semua membuatku kehilangan kendali. Di kepalaku, wajah suamiku sempat melintas, mengingatkanku akan janji dan ikatan suci. Tapi di sisi lain, ada Dimas dengan luka dan kerinduannya yang seolah sama denganku. Malam itu terasa begitu panjang, antara cinta dan dosa, antara rindu dan kesepian, kami terjebak dalam situasi yang seharusnya tak pernah terjadi. Aku tidak menjawab, hanya menutup mata. Dalam gelapnya kelopak mataku, aku mencoba menahan rasa, tapi kalah oleh getaran yang semakin kuat. Dimas mengangkat wajahku perlahan, jari-jarinya menyentuh daguku dengan hati-hati, seakan takut aku menolak. Bibir kami pun akhirnya bertemu. Awalnya lembut, ragu, penuh pertanyaan. Tapi dalam hitungan detik, keraguan itu lenyap, berubah menjadi ciuman yang dalam, penuh hasrat yang selama ini kami tekan. Aku merasakan tubuhku bergetar, setiap sentuhan bibirnya menyalakan api yang tak bisa lagi kupadamkan. Tangannya yang hangat menggenggam jemariku, erat, seakan tak ingin melepaskan. "Dimas," bisikku di sela ciuman. Suaraku parau menahan rasa. Kalau ini salah, kenapa rasanya begitu benar? Dia menarikku ke dalam pelukannya. Dekapan itu begitu kuat, membuatku merasa seolah dunia di luar sana lenyap. Karena aku butuh kamu, Rin, lebih dari apapun. Pelukan itu kian erat. Daster tipisku kusut di genggamannya,
Sementara tubuh kami saling menempel, tak lagi menyisakan jarak. Napas kami tersengal, bercampur, panah dan dingin yang bertarung di udara malam itu. Aku memejamkan mata lebih dalam, membiarkan diriku larut, tak peduli pada suara hati yang masih berbisik tentang dosa. Malam itu, kami seperti dua perahu yang terombang-ambing di lautan luas, sama-sama kehilangan arah, tapi justru saling menemukan. Dan untuk pertama kalinya, aku membiarkan diriku hanyut tanpa tahu pantai mana yang akan menunggu di ujungnya. Aku menempelkan wajahku ke dadanya, merasakan hangat tubuhnya yang kontras dengan dinginnya malam. Degup jantungnya berdentum keras, seperti berpacu dengan milikku. Tangannya membelai rambutku lembut, penuh rasa sayang yang tak pernah kudapatkan sebelumnya. Bibirnya kembali menemukan bibirku, lebih dalam, lebih berani. Aku menggenggam bajunya erat-erat, seakan takut momen ini hilang begitu saja. "Jangan lepaskan aku malam ini," bisikku dengan suara bergetar, hampir menyerupai tangisan kecil. "Aku gak akan, Rin. Malam ini, aku milikmu," jawabnya mantap meski matanya menyimpan luka. Tubuh kami larut dalam pelukan panjang seakan dunia di luar hilang ditelan hujan. Setiap sentuhan menyalakan api, setiap desahan membuat ruangan kecil itu semakin panas meski udara begitu dingin. Aku lupa pada suamiku di kampung. Aku lupa pada tunangannya yang mungkin sedang menunggu kabar. Yang ada hanya aku dan dia di sini malam ini. Kami hanyut dalam rasa, berulang kali kehilangan kendali hingga lupa waktu. Peluh bercampur dengan dinginnya udara, nafas kami berpacu tanpa henti. Dalam pelukan itu, batas antara benar dan salah lenyap, hanya tersisa keinginan untuk saling memiliki. Malam itu, kami tak lagi tahu arah. Yang tersisa hanyalah dosa yang menyamar sebagai cinta. Ketika akhirnya kami terdiam, hanya suara hujan yang tersisa. Rintiknya membasuh malam, menutupi jejak desah yang barusan memenuhi ruang kecil itu. Nafasku masih belum teratur. Tubuhku masih bergetar, tapi kini digantikan oleh rasa kosong yang aneh. Dimas masih memelukku erat, seakan tak rela melepaskan, seakan takut jika aku menghilang begitu saja. Aku menatap langit-langit. Mataku panas oleh rasa bersalah yang menumpuk. Bayangan wajah suamiku tiba-tiba melintas, membuat dadaku sesak. Tapi bersamaan dengan itu, ada juga rasa hangat, bahagia yang egois, yang hanya bisa kurasakan di pelukan Dimas. "Besok, kita harus pura-pura tidak ada apa-apa," kataku pelan. Suaraku bergetar, nyaris tak terdengar oleh suara hujan di luar. Kata-kata itu menusukku sendiri, karena aku tahu, besok segalanya akan kembali jadi asing. Dimas menatapku. Matanya merah karena emosi yang tertahan. Ada luka, ada cinta, ada keinginan yang tak bisa ia ungkapkan lebih jauh. "Iya, tapi malam ini, biarkan aku mengingatmu seperti ini. Biarkan aku merasa kamu benar-benar milikku meski hanya sebentar." Aku terdiam, lalu mengangguk. Air mataku jatuh tanpa kusadari. Perlahan aku menutup mata lagi di pelukannya, mencoba mengunci rasa hangat itu dalam ingatan, meski ku tahu ini tak akan pernah bisa kuperdengarkan pada siapapun. Malam itu, aku, Rina, seorang TKW di negeri orang, telah menyimpan sebuah rahasia. Rahasia yang membakar sekaligus menyakitkan, tapi juga membuatku merasa hidup kembali. Sebuah dosa yang ku tahu akan kualungi selamanya, namun tetap kusimpan rapat-rapat di dasar hatiku. Kadang kesepian di negeri orang bisa menjerumuskan kita pada cinta terlarang. Malam itu memang hangat, tapi esoknya hanya ada rasa bersalah yang menghantui. Rina sadar, satu malam bisa meruntuhkan kepercayaan seumur hidup. Penyesalan selalu datang belakangan, dan tak ada rahasia yang benar-benar bisa disembunyikan selamanya. Sahabat Vega Story, dari kisah ini kita belajar bahwa godaan sebesar apapun jangan sampai membuat kita lupa akan janji dan tanggung jawab. Jika menurutmu cerita ini menyentuh hati,
Jangan lupa like, share, dan subscribe agar tidak ketinggalan kisah nyata penuh hikmah berikutnya ya.